ווען אונז זעמער געווען אין ישראל אין 57 דאס ערשטע מאל, און איך האב זיך געטראפן דארטן מיט אפאר מיינע מאמע'ס קוזינען וואס זענען געווען יונגע חלוצים אין 1920 און אזוי ווייטער, און זיי האבן זיך באזעצט אין פאלעסטינע און זיי האבן אדורכגעלעבט אלסדינג, און זיי האבן גערעדט אידיש, און איך האב גערעדט אידיש מיט זיי, אבער אידיש אין ישראל אין 1957 איז נישט געווען קיין אנגעזעהענע שפראך, ס'האט זיך אינגאנצן געענדערט. אונז זעמער געווען אין ישראל דאס לעצטע מאל פאר די ימים טובים פאר א יאר, און ווייל מ'איז ווען מ'איז דארטן געווען זענען מיר געגאנען אין א אידישן טעאטער גרופע וואס עס גייט פון שטאט צו שטאט, און מיר זאלן ווען מיר האבן געגאנען זענען זיי געווען אין רחובות אין א נייע אין א נייע כלל בנין זייער א שיינע זייער שיין אויסגעשטעלט און זיי האבן פארגעשטעלט א אזא פאפורי פון פון יצחק לייב פרצ'ס מעשה'לעך מיט מוזיק און מיט טאנץ און מיט אבער און מיט ווערטער און ס'איז געווען איך מיין א גוטע פאר הונדערט מענטשן וואס האבן זיך, ס'איז נישט געווען קיין פרייע זאך, מ'האט געמוזט קויפן א בילעט, און איך האב ארומגעקוקט אויף די קהילה דארטן, און ס'איז געווען מענטשן פון פארשידענע יארן, ס'איז געווען עלטערע מענטשן, אונזער עלטער, ס'איז געווען מענטשן וואס איז געווען א גוטע פאר יאר אינגער, ס'איז נישט געווען קיין זעהר אינגע, נאר ס'איז געווען, און איך האב געטראכט פארוואס קומען די מענטשן, אמת ס'איז געווען ווי מ'זאגט subtitles אין העברעיש און אין רוסיש, נישט אין ענגליש, אבער מענטשן זענען געקומען ווייל זיי האבן געוואלט זעהן און הערן פרצ'ס מעשה'לעך, און ער האט געשריבן כמעט נאך די ערשטע פאר יאר האט ער געשריבן אינגאנצן נאר אין אידיש, און דאס איז בלויז איין ווי מען זאגט איין זאך וואס נעמט וואס איז גוט שוין באשטעלט אין אין ישראל, ס'האט זיך געענדערט אינגאנצן דעם אויסקוק פאר אידיש, און ס'דא אסאך אינגערע מענטשן, מיין טאכטער זי האט זיך נישט אונטערגענומען צו לערנען ווי מען דארף צו זיין מיט מיט גראמאטיק און אזוי ווייטער, נאר זי איז זייער אינטערעסירט אין אידיש.